3, 2, a, dobra, 1. Nie. Ja widzę, o, wy już widzicie. Część druga. Czy jest czat? Jest. Część druga miała być jedna, ale się Twitch zepsuł i musiałem pociąć, znaczy... Nieważne. Japanese infantry! Gotcha! What are you waiting for, Miller? Burn him! Aristeka ma najdziwniejszy celownik. Miller, get that flamethrower on him! Miller, throw a satchel charge! Look out! One down, keep on it! Wiem, że z tego idzie amunicję wziąć. Sam się podpaliłem. Miller, get that flamethrower on him! Flame those bunkers, Miller! Coming straight at us! Grenade! Get the hell out of there! We need cover now! They're crawling out of every corner! Outstanding, Miller! Only one to go! Finish the job! Ej, teraz zaś nie wiem, czy to działa i nikt nic nie pisze, czy mi się coś z czatem zrobiło, czy o co chodzi. Right behind you! Follow my lead! Aha, Get your head down! widzę na ekranie, jaka beka, widzę to na ekranie, ale nie widzę czatu u siebie. Nie ładuje mi się czat. Witaj w pokoju rozmów. Widzę na ekranie, a nie widzę... Pojebane. Nie, może się załaduje za moment. To jest problematyczny dzisiaj dzień. Wysoce. Niedziałający. Może sobie powiększę ekran, tak że będę widział, co piszecie. O, widzę na ekranie teraz, co piszecie. Twitch padł. Twitch padł? Żaden stream nie działa. Where the hell are they coming from? Ten też? Miller, get that flamethrower on him! Jeden stream działa, ten. Kowalski, stay behind me! Zawsze coś. Get some damn fire on those bunkers! 30 razy F5. Ciągle błąd. No ja na przykład nie widzę czatu. Czytam go z ekranu. Ja mam kupione tak. Japanese MG! Miller, throw a satchel charge! A, jeszcze dwa. Last one's
Looking out. Good work. Po Everyone on Bożemu me. będzie. Będą streamy Boże. Nie mogę w ustawienia itd. Co oni robią z tymi milionami z Amazona? Ja się pytam. Malwersancje chyba. We keep moving, Polanski. Let's go. Platforma z tyloma użytkownikami i z takim zapleczem finansowym. To najdłuższy problem powinien trwać, kurde, 10 minut. Our tanks are moving up. Być Convoy won't be far behind. zrobiony. Get a Corman! It's a damn fortress! Robot! We can flank them! I see paths around either side! Czarny ekran i czat. Cholera. We need a tourniquet! Czyli przynajmniej są zróżnicowane problemy. Nie ma nudy. Machine gun! Take it out! Ciem się Daria. Ledwo zobaczyłem. Polanski! Ach, przesadziłem. Z odwagą. I've got a man down! Water fire! Machine gun! We got his corner! Is that our objective? It's a damn fortress! Robot! We can flank him! I see paths around either side! Don't give up! O lol. Not gonna make it! They're closing in! Covering! Reloading! He's in bad shape! Take it out! Polanski! Reloading! Where the hell are they coming from? In the trees! I see him! You know what to do, bring him down! Gdzie? Not a problem! Gdzie jest najpierw żeby? Ja widzę na przykład wiadomości, że Łosiu autohostuje mój kanał, ale... Oprócz tego nie widzę na czacie w ogóle wiadomości. Czytam dalej z ekranu. Spoko w sumie, że taka opcja działa. Don't give up! Keep fighting! Reloading! Kurwa, z tymi granatami. O ja! Ile razy jeszcze? Take cover! Come on! Enemy MG! Is that our objective? It's a damn fortress! Robot! Mike! I see paths around either side! Enemy MG!
ciała reagują na eksplozję. Malowski, stay Call of sharp. Duty wielka Follow rzadkość. me. They're coming this way. Czego się drzesz? Czego się drzesz? They're getting close. Moving in. Sarge, tunnel up ahead! Good work, people. The Major's convoy is en route. After this, we'll be on Easy Street. Enemy infantry moving in. Incoming grenade. Czemu to wybuchło? Czyżby Michael Bay maczał w tym palce? Dobra, spróbuję sobie odświeżyć czat. Nie pomogło. Idą. Test. No, na ekranie widzę, ale na czacie nie. Działa? Co ale? They're closing in. No mi nie działa Ladder, double time. nic I want więcej. this area secured. Ale rzuciłem granat, Enemy wow. infantry moving in. Czy gorko na Śląsku? Gorko. Jak byk. Kurde, ale czemu mi się dalej czat nie ładuje, to ja nie wiem. Witaj w pokoju rozmów. No witam. Nie wiem, dalej muszę z ekranu czytać czat. O, działa. Jezus, zadziałało. Hurra. Siema majster. Działa. Dobra, widzę. We got mortar positions above us. Urła. He's bleeding! You lead! Follow my lead! Grenade, get down! Take cover! LOL. Nie ma piernik. They're coming this way!
got mortar positions above us! No one's gonna reloading! Twitch wstał. Stary wstał. No dziś są przeboje, przebojowe. Outstanding, Marine! Out-fucking-standing! Now let's get out of this damn hole and start dealing with our wounded. Out fucking standing, Marines. Outstanding. Miller! Get over here! Hold on, kid. We're gonna get you out of here. Let me get him on the truck. We're moving out! 2, You 3. leaving? Push ahead and take Sherry Castle. But we're running on empty here. You'll have a supply It's not drop bad, in the okay? Tomorrow? How the hell are we Look at me. supposed to hold out till tomorrow? This is bullshit. You hear this, Sarge? We ain't getting shit till tomorrow morning. Intel says Sherry Castle is mostly deserted. Look on the bright side. After this, you boys will probably get relieved and be on the boat. Yeah? That's what we thought after Peleliu. Pellu. Kurde, trzecia za chwilę. Everything that was asked of us, we've done. Every night, we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day was spent crawling through the mud and the Siema, dirt, Daro. our bullets whistle all around. But this is the last time we're going to have to put our lives on the line. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home. All of us. Czy to nie jest ostatnia misja w kampanii azjatyckiej? Pacyficznej? Word is, Ała. main force pulled back to the North Ridge. Bolą mnie od But I tygodnia want prawie everyone ready to fight. przesadziłem, ale As soon parę as that dni supply plecy. drop shows, we move. There it is. Move, get to it, double time. Watch the grass, watch the trees, watch any damn place Tojo could be waiting. Tojo Mojo. We'll be back as soon as they're refueled and rearmed. For now, it's just us. I'll be back. Ale mam dużo naboi. Haha. This is all we got. Share it out. Dobra. Shit! Sniper fire! Sniper fire! Coming over the sandbags! Eyes wide! In the grass! Up there, in the trees! Bring them down! Get a Corvus! They're closing in! Dion, give me some cover! Reloading! Orders! Get to cover! Damn it! Get to the bunkers! They zeroed our position pretty damn quick. There must be spotters holed up in the tunnels. We need to take them out. Clear them out. Get in there, Miller! Good luck. We'll regroup on the other side. よしこの土を踏んだことを後悔させてやれ了解戦闘部隊こちら第3歩兵隊だ被害状況と最新の機器位置をくれ木村歩兵隊は現在の座標を打ち続けろ目標位置は至急更新する一さん本田O ty. Kurwinoksie. Come on hurry up
Musimy ciść skrypty. Get up those stairs! Through the gate! They're closing in! Fajne mieli te kryjówki w ziemi. Come on, we're pushing deeper into the castle. Gnoje. I'm low on ammo! Scavenge what you can! There, in the window! Warren, on the roof! Into the west building! Let's find some cover! Ty, nie wolno. Another one down! I'm right behind you! O ty! To będę swoje naboje marnował. Mało mam. Up the stairs! Push forward, we gotta take out those mortars! First mortar pit, up ahead! Miller, clear them out! Stay with me! Flank around! Pick up those mortar shells! Jak szeregowcy Ryanie. The next one! Zajebista zabawa dla całej rodziny. They're getting close! Second pit clear! Two more mortar pits! There's more mortar pits beyond the wall! This way! Kurde, swędzą uszy. Fun and interactive, dokładnie. And educational, of course. Also. Enemy infantry moving in! Clear the last one! Uuu. We got another MG on our left flank! Japanese MG! Miller, take out that mortar pit! Pitch clear! Jak to dobre. Get over to the east building! Szkoda, że nie ma M1 z magnesem. Znaczy w ogóle jest. Tu nie ma. Chodźcie. Niedobity. Okay, we're nearly there. Planes should be en route to assist. Good! They can blow this place to Kingdom Come!
Kingdom Come Stay Deliverance. alert! Flank round both sides! Clear every corner of this courtyard! Split up and hunt it down! Na najtrudniejszym poziomie to był horror. No, gadaliśmy o tym, że najtrudniejszy poziom jest bardzo oszukany. Sztucznie bardzo obciążany. He ain't breathing! Kurwa. Nie mam... O. Pierwszy raz go mam. No, to ostatnia misja chyba. Tu są w ogóle fajnie dźwięki bardzo odzorowane. Mogłyby być trochę głośniejsze, ale... Gdzie jest robak? Poloński. Idzie robak. This way! Polak rodak. Sarge, shadows. Take aim. Open fire! Miller, man that MG! Clear the area! Witch MTA. Bardzo fortunne miejsce do walki wybrać. Jezu, jaki rzut. Mój własny granat. Czym się Jurand? I see him! Dead ahead! Downstairs, into the tunnels! Shoot those barrels! They're up above us! Whatever you need! They're closing in! I need help over here! Coming this way! Hands up! Get closer! Reloading! They're getting close! W ogóle WAW nie było wychylania. Jest. Grenade! Get down! Jeszcze w życiu w żadnej grze tego nie użyłem. Tak żeby się przydało. Gimli! Shit! We need to cover now! He's alive! They're closing in! Upstairs, this way! Jerzy powód. Sarge, we got movement! Hold your fire! Japanese infantry! On the ground, now! Keep those hands up! Search them! Miller! Co? Przecież to skryptowane.
We got movement! Hold your fire. They're closing in! Polanski, To są search it. oszusty. On the ground, now! Keep those hands up! Shit! A, tu trzeba było uratować jednego. Roebuck! Miller! Jump fire! Ty gnoju! The bastards killed him! You sons of bitches! Hold the line! Wy chuje! You worthless animals! Take cover! Grenade! Coming in! You're all going to hell! You hear me? You're going straight to hell! Aj, Strike primed and ready to fire! You hear that? Call in those fucking planes! Blow the bastards to Kingdom Come! jebnie. Keep firing! Target missed. Diligent 1-6, adjust your fire. Repeat, adjust Target your missed? fire. Jak myśl? 30 seconds. Jaki dzik. Count on it! They're coming right at us! 10 seconds. 5 seconds. Waiting target coordinates. North! Do it! Call in those planes! Confirmed. Nie, kurwa, jego mać. A. Jestem zmęczony i teraz się zaczynam wkurwiać. Hold the line! Boję się odświeżyć klisza. Nie odświeżajcie. You're all going to hell! You hear me? You're going straight to hell! Coming right at us! Airstrike primed and ready to fire. Hear that? Call in those fucking planes! Kurwa, nie, no nie, to mi się chce. Hold the line! You hear me? You're going straight to hell! Keep firing! Świetnie. A ten zwiecha. Airstrike available. Coordinates received. Slow the bastards to Kingdom Come! 45 seconds. Keep firing!
Poloński, przepraszam, w afekcie. Jebnie. Tam jeszcze w ogóle ktoś żyje, to... Fucking bonsai shark! We need that airstrike! He ain't breathing! Get out of here! Co z Boloński, tak. Coming right at us! Ale dobrze trafi, ja tak chciałem. Ja pieprzę, ile tutaj trzeba? East building, a tam. Bo jak nie, będziemy walczyć w nieskończoność. Wiem! Przeczytałem już. Airstrike primed and ready to fire. We need that airstrike! Negative on those coordinates. Check your status. To który mam rozwalić? Check your status. Coordinates received. Tak, ja chcę przejść. A już nie dużo. Siema, Herbozu. 20 seconds. To na pewno ten budynek? Airstrike primed and ready to fire. Damn, we made it. Tak, We did it. dzisiaj przechodzimy It's over. tego koda całego od początku. Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we've spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home. All of us. No, kampania tamta zrobiona. The parliament building and final stronghold of the fascist Reich. Teraz jeszcze ta. Jeszcze sowiecka. In the surrounding streets, we choke the life from those who were still there to defend it. Kurde, ja dalej bez kolacji. It is an honor and a privilege to play a part in this glorious battle. Zjem se cukierka. When our flag flies over the city, our enemies' defeat and humiliation will Ostatnia be misja beyond chyba. question. Our vengeance will be complete.
You will be okay. Do you hear me? They flooded their own metro in an effort to kill us, Dmitri. But once again, they failed. And once more, we cheat death. You will be okay. Relax for a few minutes. Breathe deeply. Which do you think will lead us home? Writing about this war or fighting it? No one will ever read this! If you lack the stomach to kill for your country, at least show me that you are willing to die for it! No, to ostatnia misja, tam już Reichstag jest. Ale tu będzie rzeźnia. Sergeant, take the left flank and eradicate whatever scum remains in defense of each Niemców building. powieszali. Yes, Commissar. You heard him, comrades! To the left! We are in the final Chłopcy walą. hours of Berlin's downfall! We must all play our part! Kojarzę tylko. Jaki to ma dziwny... Make sure you keep hold of that flag, Colonel! Keep fire on that building! Dmitri! With me! Show no fear, comrades! Jak ten tam wbił. Gut, ich hab's im Griff! Mądre. Enemy troops! To było ciekawe. Ja, a ten z taką brodą na pewno był w Luftwaffe. Get rid of it! Keep pushing forward! Wurde getroffen! Through the window! Go! Guys will have to find another way around. We take the direct route. Wait for the signal. It is almost over. Today is the day of our glorious victory. For ourselves and for Mother Russia. Charge! Keep your post position. The bunkers are heavily fortified. To przejść na najwyższym to jest pojebane. Siema samotki. Tutaj granaty się serio spawnują na masową skalę.
Ja też przeszedłem na Xboxie. Jeszcze. Tym bardziej. Chcemy napierać. Ta. Granaty, 5 granatów nagle ci się spawnuje z luftu pod nogami. Magic. A wy co? A ja go mam rozwalić tam. Umarł, jeszcze strzela. Nie wypili Invisible Walla. Jestem nieśmiertelny? Jestem unstoppable. Jak to prawdziwy bohater Związku Radzieckiego. Niemcy się tam dobrze bawią. Z tego co słychać. Nie, to jest ten... Parademarsz? To nie jest Preußen Gloria. Ale to jest też stary pruski marsz. Albo Yorkshire? Nie, Yorkshire marsz nie. No, tu się już zaczyna szaleństwo w tym momencie. Tam chyba nie idzie tak bić. Ten pan streki nada. Kurwa mać. Nie, tak tego nie zrobimy. Stop the bleeding! Quick, stop the bleeding! Dobra.
Kurde, panie, a to jest normal, a na jest... Kurwa, ja już nawet nie wiem skąd jeszcze leci. Planuję coś na Dzień Dziecka, a ja nie wiem. Znaczy nie mam żadnych, z tego co wiem żadnych dzieci nie mam. No chyba, że tam... Znaczy nie wiem, a mam, ale nie przypuszczam. Grańcy dzisiaj zupełnie trzeźwo. Panie, nie no. Trzeźwo jak świnia. Chyba, że dzieci burgerowe. Lol, Czernow lewituje. Serio, ja tutaj wybiję te całe 80 milionów Niemców. Kurwa, nie! Nie! Pierdolone. Serio? Nie! Kurwa, z tymi granatami, no nie mogę. Rozpierdoli mnie zaraz. Szkoda, że się Niemcami nie gra, wolałbym... To, żebym był skazany na porażkę, ale wolałbym do ruskich strzelać. No nie, serio, to jest takie niesprawiedliwe.
Get ready for them! Shut up! No! I ciul, Czernowa spalili. Dmitri! Someone should read this. Move inside! This is what you came here for! Kill them! O Jezus, panowie Niemcy, a to ci... Tacy elitarne te... Całe te... A, to myślałem, że to jest jako jedna misja, a to jest jako dwie. Ja, Leibstandarte. Oni faktycznie tam Reichstagu bronili, czy to taka fikcja literacka? All of Berlin will know that the evil of the fascist Reich has been wiped from the face of the earth. No i fascism wiped from the earth i zastąpiony with 50 years of communism. April 30th, 1945. Zajebiście. When he first spoke of Dmitri, Reznov told tales of a hero. Someone we should all aspire to be like. At times, I have seen him show mercy, and at others act with complete brutality. I do not understand him. Perhaps heroes need not question their actions. Steel yourselves, men, for the final push to victory. Today we crush what remains of their fascist Reich. As heroes, we will return to Russia's embrace. Our land, our people, our... O, Your motherland needs Pan your final Bismarck. commitment. o, to był polityk. SS Honor Guard defending this building will fight to their last breath, crush the last remnants Kiedyś to of byli resistance, politycy. and this night our flag will fly over the city. Żelazny kanclerz. Not falter! Sure. Show courage, show strength, show pride, but show no mercy! Co to będzie? Było. Było, ale dawno. Potem to już nic nie było. Przejść na flankę. Tetetka. A ja wiem, że były walki, ale się zastanawiam, czy właśnie ci Reichstagu broniły te oddziały tej gwardii. Leibstandarte Adolf Hitler, ona się nazywała bodaj. Pełną nazwę. LOL. I po co w ogóle ten korytarz jest, pytam się. Do Wicu. A, spawn point, w sumie ja. Jezu. Grzegorzek.
Nie pierdolą się. O, Adi. Adi przemawia. Fire the Panzersberg! Lord of Chiefs! Be on your guard! They will fight to hold every strong point of ground! Like the halo in the Wundertag! Fire the Panzersberg! Czekajcie. Chwila na oddech, bo tu w tej scenie to ja dostanę siwych włosów, o ile jeszcze jakieś mi zostaną. Siema, Paluch. Fire the Panzersberg! Reloading! Fire the Panzersberg! No ale co, o co ci chodzi? Fire the Panzersberg! No to tej. Co mam, rozdupić to? Run to the balcony. They are weakening! Watch those Germans for me! Tu jest jeden taki motyw muzyczny z Wolfensteina, takie jakby churalne takie podśpiewy, jak się wsłuchać to idzie to wyłapać. More Nazis! There! On the mountain! Clear them all! We got the guns! Get ready! Come on, this side! O ja pierdacie. No to jest przeciwko, ja wiem, ale fajnie się strzela. Można odstrzelić głowę. Aha, tu sobie mogę strzelać do wysranej śmierci chyba. W zasadzie. German reinforcements! All together, comrades! 80 milionów Niemców wybijemy. Jak nic.
Use the Panzerschreck! Inżynier w tej. Smutna historia. A taki był naród kulturalny. To im musiało odjebać. Co mam tego orła zestrzelić? Noga. Czekajcie, zmienię sobie tę broń już, bo to... You two! Get those doors open! Get them open now! O, Pawle, no. Push! Being held from the other side. I need help! Go! Everyone, through the doors! Up forward! O, panie. No właśnie, Foxdale, zastanawiałem się nad tym już, kiedy ta gra miała premierę. Dobra, kto jeszcze na czacie został? Pisze bęben. To nie orzeł, tylko wrona. Tyś jest wrona, jaka wrona? To jest orzeł. We must be nearing the roof. Look how far we've come. We should throw these animals over the edge! Sergeant, comrades from the rear echelon are flooding the building. Let them feast on our scraps. We should push on to victory. 11 listopada. O, serio? Nie pamiętałem tego. A blooded heart of the fascist empire was so beat for O the last kurwa, time. tu jeszcze... Up there, on the balconies. Jeszcze jedna arena, że tak powiem. I bęben. Let them feast on our scraps. We should push onward to victory. To the victory or death. A blooded heart of the fascist empire was so beat for the last time. Up there, on the balconies. A czemu oni cały czas gadają faszyści, a nie naziści? Znaczy to jest to samo w zasadzie, to znaczy... nazizm to jest odmiana faszyzmu, nie? Show no fear, comrades. Chyba... Dobrze chyba gadam. Kurwa, jego mać. Let them feast on our scraps. We should push onward to victory. A blooded heart of the fascist empire was so beat for the last time. Up there, on the balconies. Let them go. Here they come. Dobra.
A, fana. Popowi nogi oberwało. You can make it, my friend. You always survive. O Boże. The honor should be yours. Źle się czuję. Mogę tą flagę zrzucić z tego dachu, albo najlepiej skoczyć razem z nią. To są te same okrzyki, które były w pierwszym Modern Warfare, jak szliśmy jak graliśmy prezydentem Al-Fulanim porwanym, którego zaszczelili na placu przed kamerami. Taka ciekawostka. As long as you live, the heart of this army can never be broken. Czyli muszę umrzeć. Things will change, my friend. As heroes, we will return to Russia's embrace. Hurra! 50 lat komunizmu w Polsce i w połowie Europy. General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The victory won in the West must now be won in the East. Murzyny. We are gathered here, representatives of the major warring powers, to conclude a solemn agreement whereby peace may be restored. It is my earnest hope, and indeed the hope of all mankind,